Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nira Agustiani, kelas 3B ABO, jurusan Administrasi Bisnis, Politeknik Negeri Pontianak. Di sini saya akan mempresentasikan mengenai perbaikan UAS saya. Jadi yang pertama, cara manajer keuangan mengimplementasikan kode etik profesi dalam pengambilan keputusan keuangan adalah sebagai berikut. Pertama, mengidentifikasi masalah atau situasi yang berkaitan dengan etika dalam pengambilan keputusan keuangan. Yang kedua, mengumpulkan data dan mengevaluasi informasi yang relevan dengan masalah atau situasi tersebut, termasuk hukum, peraturan, standar, dan pedoman yang berlaku. Dan yang ketiga, menimbang alternatif keputusan yang tersedia dan memilih yang paling sesuai dengan prinsip-prinsip etika profesi. Nah, yang keempat, melaksanakan keputusan yang dipilih dengan penuh tanggung jawab dan akuntabilitas. Dan yang terakhir, yang kelima, memonitor dan mengevaluasi hasil dari keputusan yang diambil dan melakukan perbaikan bila diperlukan. Nah, untuk soal nomor 2, penghasilan bulanan Tuan Beni yaitu 12.500.000. Nah, yang pertama, kita hitung keperluan rumah tangganya. Pak Beni mengalokasikan sekitar 35% dari penghasilannya untuk keperluan rumah tangga. Jadi, 35% dikali 12.500.000 dapatlah 4.375.000. Lalu, untuk renovasi rumah, Pak Beni mengalokasikan sekitar 20% dari penghasilannya untuk renovasi rumahnya. Jadi, 20% dikali 12.500.000 dapatlah 2.500.000. Nah, di sini untuk pendidikan anaknya, Pak Beni memiliki 2 orang anak. Nah, masing-masing anak Pak Beni mengalokasikannya sekitar 10%. Lalu ditotalkan menjadi 20%. Nah, ini dikalikan dengan dari hasil penghasilannya, dapatlah 2.500.000. Nah, dana pensiunnya, Pak Beni mengalokasikan 15% dari penghasilannya untuk dana pensiun. Jadi 15% dikali 12.500.000 dapatlah 1.875.000. Nah, ini dia rincian pengeluarannya. Dapat dilihat di sini keperluan rumah tangganya yaitu 4.375.000. Renovasi rumah 2.500.000. Pendidikan anak sama dengan renovasi rumah 2.500.000. Dan dana pensiunnya 1.875.000. Nah, ini semua ditotalkan. Dapatlah 11.250.000. Jadi, sisa penghasilannya itu penghasilan bulanan dikurang dengan total pengeluarannya. Jadi 12.500.000 dikurang 11.250. Dapatlah hasilnya 1.250. Nah, dapat dilihat di sini juga ada tabel rincian perencanaan keuangan Tuan Beni. Nah, selanjutnya kesimpulan. Jadi, untuk merencanakan keuangan dengan baik untuk kebutuhan pokok dan perencanaan masa depan Tuan Beni harus mengoptimalkan penghasilan dari rincian yaitu keperluan rumah tangga maksimal sebesar 4.375.000, 35% dari penghasilan. Renovasi rumah maksimal sebesar 2.500.000, 20% dari penghasilan. Pendidikan anak maksimal sebesar 2.500.000, 20% dari penghasilan. Dan dana pensiun maksimal sebesar 1.875.000, 15% dari penghasilan. Dan yang terakhir, konklusinya. Dengan total pengeluaran sebesar 11.250.000, Tuan Beni masih memiliki sisa penghasilan sebesar 1.250.000 yang dapat dialokasikan untuk tabungan darurat atau liburan bersama keluarga dan lain-lain.